Manya tengalero Una vale mangae Eto Oche tunde baba ngae Tenga kelito ke moiwe Omwancho omurigerere nande nechinga kichene ngo kwaligania asomoro buli munyakanete buna chingekero cy'omugusi ayigabona botambe no tokurigeria mange twesomya mange karato kwana igoro yegekoro na cy'omugusi amenyate minto kyale gokora mwanyegetinge agacha akamenya akore bintu ebyandake asama tukabono biteyo litukurera omwancho omurigereria asomoro buli wechingekero cy'omugusi igona atarego ikenkeyemo yomugakaga omukoroka kegima oyo bwate myaka wetane merango kyanda chinsemo chia nyamesocho eyo gotoka ase wodi ya Kisusu oitonera monera asichinga kichiga ajutomanya mange ekato chikuligere igoro yenyangi retira nenkoro kwa Vincent Onyancha tosangamo naye tesomia mange enyangi to kwana nereriye omumura ngikare ngakya kunyoma ngikyara gokorekana ngariga ni mugako yotora senka yaya atumanya mange eketo kuligereria na wesemia karibu sana mugaka naende iwenka Obise omamura itangana kigima na kyo mwako korokwa njengoro kumbori ombori yo kimongende mata marita tu algo twara ombori okimonge kimongo ngo kuchimaye ayira amagara onje aba mwese ka ajiro omamura ajiro chiriro mwese ke boko totaragenda ro mugaka emyaka rengo bwate nje bwate myaka 92 emyaka 92 igo ne bya mangana yonse penkwanya ro kuruma yaga igana kintu bikorekana ebintu ne bibire bisaregete ebintu byasarekire ebintu bisaregete abana baiseke basarekire abana abura basarekire pa doroje enchere bintu byarenge kare na bono etabauti nero nenale tabauti kyoroche yarenge kare na bono getabauti nero bana babwati masikani abana babwati masikani chimbo ne chinsoni chiasirire yabona etabauti nale omumugaka kare ntu abwate nyangi y'umurango cyare ko nyoma egekoro na kimware okorekera omumura aguchiko nyoma naende kai mware okara mumanya na omumura yo bono obeire agwente ko nyoma agaisanire na kimoka mumanya isanire merire chinderu chinderu eji igo mumura ataramera tata ko nyoma akomera chinderu oli chasa serie omumura ojago nyoma kamera chinderu ate omwana oli okongire tabaso jugo ituisuko eranyarako erarige lioro lirindira abantu bakomera chinderu bubuna lero mata konyara omwana omokomera chinderu ubwate myaka 17 chinderu umuntu bate myaka 25 tabwate chinderu na kiwo kumwara okora mwa bona erobe awisa akobarerwe myaka abakomanya nga omwana oyo nyalebe uisaneire taji go ituisuko ituisuko niki ituisuko ara baso jugo chobera Kochovera. Kurigo mwese ko bale sobo. Aitwe. Manzete manyuameri. Igota basa ko kochovera mwese ko bale. Manyuameri. Vintebi kare mbiale ngo. To basa ko kochovera mwese ko bale. To basa ko kochovera mwese ko bale. Bone kero baligere omwana oyo mumuro yo nyarebe. Oisanire. Manyuameri. Nakibona emeroberi yale ko chaka. Ya yo chaka iga. Tata inji. Naimoga nagando mojibo mugakonde ayebono njebweka ndigeri omwana no mwese gwesanire agando muchigete asoka roche sobo iri bole ndigeri omwana mwese ge oisanire na kondote yabantu kulikyo eyamate bono abairi tari toronyo marasi to na sinu bana ngende nyari bali ngende bo tutu ngende bo basi saba iri jinte byabantu moiri bono ndigeri omwese go mwana no kodeki oisanire kunyoma mwakoririya ojo ndangiria nanyori roboko atoma bana bamura ai kwa batuma kurwa kurwa abana omumuro na maite no gende to kumurigerio musubati era bako mumanya turi gutiga watoma batuma bamura bagera baje bali boko kokori boko igona kibono bagenda bayikorana no mweseke bachikorana ukono kokori boko tibaranire amura bagwira na goja bateba mweseke ntwa mwanjite nahari sobo mweseke abaseke bari abayibodi bateba mumura no muyolengera ntwa mwanjite ngochika mura bayibodi bari na amura mbache bachabu bana aboko bajiga ngoja bitole harimo kumanyerera nigise mugoja liwa to amura korwa kientongero ko abayira ali osa baganda busa bararo bari koirana bararo baiterwa ngoko iri akale engoko
Kale jingo konji alengo. Mana nari jare ngijine ngo jire bane byo bisinini. Abura bakanyirwa ngoko baragira. Barara bakamambya, batenga bakamambya. Ngo inkazi bubone bono natabiragi abana banjitwe. Nabo barayire. Iko bakora iko mbanje. Mbanje tu nabo barayire. Oiso ko baraba ko. Ngo ira nayo mbanjiri. Barara bakamambya. Mambi baja. Basi bateba. Abakombo erete. Amarwara osigwa. Bako muroko na mura osumuro tarikwanda. Mumuro na mura baya bagisangyo. Bagenda komo. Bararororo. Mambi baja. Mumuro na romo nda bona yomo. Tojolete. Aira yo kwanda ubura bako amba. Aiba nayo tana kolete robotinga abako twagolete. Twagolete abako. Bari ni mule yarigani. Bana nga go mugaga otebyo muginoye. Sika marwa. Mugino sika marwa. Marwa na yake mugusika. Aba ko bari ba so muraka kuri bako bayo kumana Chombe. Bono bache. Bana bayo go jaba kaka. Bamana Chombe. Mugino sika marwa go amatuko saba. Mugino karanga marwa. Ai oyura. O luseka tereme. Mugino bwanga masini yaba kaka bayo bata ina mayayo yakoba. Abaka ba banka ga baranga njumu igwama marwa mugo sana mayayo baba bayo kunywa abaka baso abayanywa basi umugiro bwate bubona ngamarwa abako bacha bono iyo gati ya Robert yakorekana bone muganye tabako bacha abaka bache kuruso bo muiseke bacha kuruso bo muiseke bawo jaba mana Chombe chikumo nyo umuiseka ataraja naja Chombe chamanwa ya jamanu ngombe 15 16 Chombe tali bingombe byale zitoko abantu bakwewe 16 17 Chombe jamanu kabisa chati kwa abakaka bagenda buka bano batinde tembayigotete bari batema ngombe bacha kumana cyo banda bachitika bayitika abamura bameote kurusu wabona bari bagite kuri bokonya ende batema Chombe paso bomwise tukole suru tukole aba wiki era bameote mabaire bari bacha bara Chombe na cheji bachitika bagende baira Chombe bagikyo para agiri kukima baira nambari kurara amatukaera nyemburi yatigaire orwe nyangombe yatigaire ende orwe ego yari kwarure mumeyo chike nyangi otara chike nyangi ngumana barenge Chombe nteye kutikara mayigoze ngotika balinga na kama mayi kutikara yarenge kutikara yarenge usichimburi yatigare yangira kuru yamuswati umwabo abigotikara byara kanda byonse Zivi yatigaire bameyo jagwemo kabona enyangi jikwe ngoko chike nyangi yibona bana inti mo ntibona kolera jike nyangi ojana kole nyangi ari baitabe basi ngore heri ngondigi heri ndabyamura twasoba muziko gina nyamene karakwali igomo muroyo bara no mwisi kwa kimusi kuri tramanya daramanya tia mwakina nyamene mwacho enyamene bari bakuchigurwana bari na nturwa abambare barwa murabarwa abanga yansara sini bari ukina na ari nyamene bari bakujerutu bari barabye bari murabansemelia yebesemelia abako na baro bargie amurababo bari amurababo numwe murabene kurwa twakina nyamene mocho ukina ni sobo masobo muziki tuko babua twa litana ligima litana ligima liya ngombe ngombe nere nyanyire nyanyire isere bari bakubwa bari litana basi twaso wanyomba murabulende bako litana elio tuliye nyama yoka tana tuliyedi uye bulitana ningi bona ke mo bulitana enoru wata magutonsi abamura bakubuna magutari barare aje twakora enyangi tukina nyamani bakamambya bambye mugumwa meguru abeguru bitinga atamaje asaguche atamaye zidana utacho eriya ngabo yosire tingabo ibere yaiga eyusire gemienterere akubika gwisiba aga sibete agango akaoga sibete jimbere
Mwanju murigeria ngaitu no igweta mangani to gusanga no mugaka gwate miaka 92 uyo gutumanyia mange na kie nyangi yare gokorwa inga kiumura kunyuma no igwetu mwanju murigeria na kibaga chakire tubwate sanga munaye onye ko gwate ngwana ko gwate ko buri konde wensi na namba ya SMS gweta base screen ya usanga munaye into tuburi to semi wona into kunya ko semi kuri ansemeye asibire kabisa asibire ga musigo irurende oh iri baka abaka bamuire bana yise 10 Jamara wa sasa nane iguru. Bagenda. Umuzigo irubu ya bana. Umuzigo iru. Bana ria irubu bana akuma nanga bana akubikuiro kaba murababekere kusho. Akorune nakana. Nakana bana akubikuiro kubana baba murabatera gawenda. Mana tayo. Hali bisalende. Tari kuwe biza. Achungire nabamura. Pakekera kubikuiro bintu biri cyuma kiriko na machesa yotachungiri. Bari. Ria abekiri cyuma kiri maguru ande bana tari ande kera abekirwe. Airu buaye. Kera ikire buaye. Bana ale muko musacho uri pweka. Ntirete. Inche ta kora musacho ne ale ta kubutura getike keria. Igari bu musacho uri pweka. Getingena kama gutimi. Ebi amagoronse. Tari go ta gutimi go bitinga amagoronse. Tari go tigo tomana. Kutomani mboyo. Mboyo. Ama yetengo mwaka no gendo kole byage tane gazi no 10. Ta orita rira obuture ne geri. Arita otomana isiko. Aya. Wewe. Ama chika rengo. Ama kongu. Anda amaya. Wewe. Mwa begete chinso muswate wante koimukiwosa koimukiutakende yonsona mwakole nyange. Nyange ga ya nyomba. Agara emetenera aragro kwa mwanya. Tekorona ki? Emwe mwanya. Inemete. Yako na ruwe nyongo iga. Ama mwanya yagara ya abaga kabanyo amarwari ro batengire go baterire go bakire bitangego. Bono enyongo ri guyuru gucyari gusugirwa. Engaye go begwa. Igo bano musiko babaji. Bayimukire. Enyanga yara goro kanise tarenge. Nyomba mwangina. Nyomba mwangina. Enyangi nyomba mwangina agoro. Ana agatumiri gwibitinga bwiri. Bwiri ga abana bwiri ga buri bwese bana arambole tamba utumi gwibitinga. Ngeka mwa ko renyangi nyomba. Mwangina. Igire guzi. Ndeba. Yamazikani. Enyangi yamazikani. Mwana oso muise koyo oyimuki ubona. Oyiruso wo mumura. Ahari so mumura kene ngikagendra to. Ndagira gara si engombe kanyanyire. Bawo igora abese bari yaganda kama bawo ikuria. Abese ko yari kurwa. Baru kama sobo bawo ikuria. Igomo igonda no chokora kana ari so mumura. So abo muiseke. So muiseke mwakore nyangi. Mwiriro muiseke koyo. Twiriro muiseke koyo. Nanda ari bana kutubwate kwirende. Nyangi bana kujikora bana mambire ari kujikora. Nyala to akole nyangi ya mambire ari kujikora abese bari basobo bakogenda. Umuri agari yatigara. Onye nyangi yaba rero. Moko iro mwese kapako so mumura. So mumura. Bitu kuri tanga ndibone nyangi rero yara. Twiro mwese so mumura. Uga so mumura. Tokale nyangi yara boki baka mambia. Ngike yakora kana butuka chinda kari choko sende. Ndagira yoka kene kiyo. Yandi mwese ke tari ko ganda. Mumura nyomede. Tari kutumana. Nere. Bitu kiri. Yani igobana basigaine. Paske na sama tukarenga. Riyoka. Basi karego baka so bako ire chobe. Bako genda abantu bako basi bako ire muje. Mumurama yego yemesiko emwaye. Iko bono ngajya muira mwangina cyumubeka. Bono mwangina bare bonzi. Bali korwa. Wa ndo ko cyumuina arika. Ga mwangina. Ale ndete. Ga. Paka bari abagari bako genda. Abamade bako genda. Batigale boka ba tutigale tweka aina abana baho abana bana no murone basi murone ba mukiyo mungina oye ari mwabo hanga matukalenga bari koira bari rogora ari mwabo bari nyomba mino bono ga so kamenya ba no abara kura matuka manga taranya mwana lakini bakaja ro mwana amayo taga kunganya kuri nyomba agende kuri mwaye Goikanya oro mwana na amaye ko ngaye kuri nyomba mwao amaye ko ngaye kuri mwaye iki kwalko meno mwana ogiko onyoro mwana onyoro mwana
Atanya no metene. Na atome metore como. Hawati rumu ya kora. Mwa esaiga. Taiga. Mwa baba no musa. Eri wono ko mwa je bumule saiga. Esaiga rwana ramenyete. Ne abana ramenyete. Na ko iri muri agari oye. Umuisiko ya nacha urure sobo ochiro muchikara. To akayule na akamurake biranya. Senike akamuraka kagatumirwa. Bana. Akarori ya tukurusi umusike ga bono twasogire. Nko kamwana agaisi akakumugiye biranya. Omusubati uri umugiye nkondo. Omugaka umugiya ekwende rugaga amaino embeje. Amaino embeje. Nero munya biranya. Uri ogobege amaino rugaga usibiruga. Akamuraka kagumugiye biranya ni kimujokorera. Ebiranya ni bikoyirwe ebirundu bikoyuga. Yasibuga ebyakana birabiga abyage kigobega gesiri ya rispoje. Gesiri yanse amana se mende. Biga gesiri ya sabuga abego harige gesiri yanse amo. Ase kimwaka muraka imo kimutamu anyaruka. Mumuro zanga nero zangana. Akamuraka tanga ne biranya. Bano ojori nyuma. Igomuro buri nyangi yoko nyoma no muri bwe obwato mochoko. Obwato mochoko. Umwana ari musite mumureta igo baberayiga. Ari sata jete eso umwana uri agote jano na agote. Kagote na no mwana bagote na. Umumuragate na umwana uri ate na no musubate bagote no gira. Akane tari gusuka ta gusuka. Wewe akane tari gusuka ta gusuka. Agatebira na kere nyangi go etari ikorira umuntu abonte go. Atanya gora. Turu tambo turu banya wata tamboka. Tukuruga kwanda ujari. Ukurugu ari togo na jaiga. Onye nyangi na jete mata umuntu abonte go tamboka ikorira. Togo etagari go baro tegurwari. Go go tena kwa sitebuka. Nyangi ra eta. Tari bato babere abantu nyanane. Nyangi kiego eta? Turu tamboka. Tubantu go tamboka. Tubantu go tamboka. Ngiye karo mwana go tanga umuntu atamboka kare nyangi weta. Nga unajire nyangi yeito. Ego gusi unajire. Unajire nyangi. Nyangi tubantu kono chwa. Bani ando umuntu ane ogurwe mburi. Oyo trimboka. Oyo na jaiga. Agurwe mburi. Kwarasima. Ine tanguche bona grata. Unajira abana biranya byabo. Siba nyangi yabo. Ekero umuntu yarure mburiye na kimokore nyange mucho kuchaka bya nando se kimokora mburiye bana ko n'umuntu uriya yaje ko wanswari uriyo bigire twako baba musubati abantu abara gokoba umunyanyangi oyo umusubati oyo ondo bato mwenjeri no mwinanti oyo bachi kurwari bakobire nyangi pako umuchika mwatebire tariko bana musubati oyo yego ikabantu bari bonse bachi aba bamubwata aba bandere buno muimari naki bakoba naki egasi yabo nereriga egasi yabo bana di bagora dari yaera dari barusia ebintu biri ababegete yabe kwero mate mwangira byara oyo bona esigani yarengo ngokarigire esigani nije Kuriye sigane jiwe sigane uri umwana no mukungu. Sigane yeje mwaka nyere kende mwaka nyakanire kende osino muntu uri kwerwa ocho baligari musubati. Agari twagire do yigo mana. Twanyanye mbori twabutore bigotiga umutwe. Oyo bigoti bine mbori. Oyo mbori yoka watira ne bigoti. Enyama yabo turuga oyo mutwe ne bigoti. Enyama. Ade waka umusigane. Asegase go jokoro segase akorire. Segase akorire. Abune kera anyororo musubati. Anyororo musubati twanyanyire mbori. Igora aringa wakano. Nera wakano. Wanchumu ligire bone kero gusanga muna into chinse chigabono na boroche na umugaka nyagatebega na kintu byara ko kero tore ko nansemeri ye chinyangi. Enyuoma. Musubati ikiro muchi. Musubati ikiro muchi. Mwachakiro omenyo umumuro ochakiro omenyo kare saiga umware koragera hamo gosa konya kwero ndagera yar saiga mbona mukaje marogoba enda yaro siwe ago yoro buguma bayi koma ayo mugaka bumuki umumura mukayo ruwo buguma gunya bamwangina ko mwangina ira saiga bayi mugaka oya
igenda agera yakoroso mwangina ni mwangina lakini yaro imukyo chikono mugako baji kuri mugako agera yakajoro mwana agoserigwa bora gagoserigwa tikako etio mwana yandoruge mwao tikako etio mwana butuko ona wote tikako etio mwana butuko isiko isiko yandoruge mwao kanse mwao ikone njire ndona komote yandoruge mwao yandoruge mwao ige mwaka mote biri ige nchirengia tikako etio mwana isiko butuko tikako etio mwana isiko butuko bono ikone njire ndwa mote bona ruga mwao ekine kemira kyo mugusi kemira kyo mugusi ekine kyo mugusi taida ra ba ko bata ngaki kurugande mwana kuruga bate bani musaja nga tikaturuge ayo bituri to minto ayina mangana ayo so yiga akuruga ngobono n'umuntu eta pego erebobe trage okora gereri yendegi ekibona ngiri wanza obugimanguru obugiro bagaga agogore aganda girate nyama igabo se baratega bagaga barugirwe bugima baragira bakora abangira bamyakurugirwe baragira batwero mwana bwarikire bugima mwaye bara mwana ariko atanga bwarikire njane mwareko ligire mu manyo sumu swati ona matikuruka na matakoro sindagira nduri kumanyira nyamba ariko aminto na umo kumanyira ado kumanya bari nangina bari ngino korona ngina bana ko mubi akora buna akora ebikora ngino manyiti ngomba iratoke kana musubati oyo ndagera taramanya kuruga vijana andi okorere jangi chiro mucho ikiara kokorekana ngina naisa ino kumubudisa diko ngina viara naisa nete omore babu mwana no korega mwana ne gabu bokora omorokereri ana neto akaigure na goikawa manyoso musubati oyo anda akatanya gutwara bwanjani isiko kibono musubati kareta bwate bwanjani na n'umuntu abakale bariya gari getu ajagete ko nyoma babwati bwanjani babwate bwanjani na muntu ndi umate musubati ko barengi paka kimbere cyasu sana kwa abero mungine atabwati mwana aba bala bakubyare mwana bimwere obyaro mwana ndi basebana mwana kubyaro mwana ndi ebi bitarengo abukale mwana muke anakuwa ataka siku nyingi sana hata kusiniwa sana kupata jasiniwa Mama kabisa mugaka tia sasa tia wake sasa hii tia wake sasa hii nitiga wake sasa ni injina so nana macho na waka jini mimi nakaa wajia miti na mwaka si hata sasa sinya mnayo tu nami injini imeharibika injini hausa so ndo madinga sasa aundi ya sarikira ye baba ese undi unguna kwa masikoni maskantai haya ungura mali ngomo saje sayangu nyara ngamate sibona bagunyi bano muguna bamate yagunyira mate bagukumya na wandoke Moncho muligari bono tata kwanda somutuko omutumokomoke tokirantsanga mangera tokurigero yenyangi enyuomo naki omu saa cyari kunyoma nkiara korekana teno mugaka ga gwate myaka 90 nebere oyo gendete goto semina gutumanya mange gore yenyuomo yo mugusini inkwira sentunde ya kabere torigererie musubati oyo orentu enkeye nkia gwente okora nketa gwente kokora obwamate bwa na abantu benkeje mburu byobo ngakiki abantu kwero isobo kwa kwanya na abantu kwero no gutsobo yaya kose aina yanda mange asentunde ya kabera sumuro bumanya kantebuna chingekero chimugusi sangana ntu gutira senambe ya mesmes ehweta se screen yao tomocha Genda roche nyali ndone genda roche nyali ndone genda roche obucha mache amachamba ya amakenonoku genda roche nyali ndone genda roche Ndizi TV ubwansu bw'umugusi
New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiega kirasinkira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiaga kirebuya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywirete chingare nabo igo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubusibiriya nigo chibekire chi tiles na kubiko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubiko asikitangi ayatariko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 niga bwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe nabwo gwa Kisime ase namba inoti 52 250 2 253 2 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye Omonchu umurigerera ndase ntunde ya kabere gata sanga mange to kwanira mange kera to kurigereria na kyo mugusi amanyata somurobiriyo chingekero cyo mugusi ayana to kwanira mange to esemia buna batambe gana gotibine ntunde ya kabere ntunde ntangani ya to kurigereria igoro yenyange eto sase ntunde ya kabere ekeronde no mugaka ga emyaka 92 no mugaka mukoro bwate emyaka menge orre binte bigokorekana mbia lengo na biroche ne binte binero monyene na bikorete naende akabietera omugaka toto no kwane igoro y'inyange iki oko nyoma musubati obono ukire muhogaiga kero kende musubati oyo aracho muchi oyo andake tago kiguno muchi oyo atake kogenda andaka nyoro muchi oyo acha abayibuli bo muchi oyo mbali bantu baronge ayo bo muchi oyo andake nabarogi musubati yata kogenda nakiale gokora abare kogenda ne nyangi abagaga bari abanyene bagenda boli chombe cyo bareta igata ko ende moko mu chombe to chombe to ile serikali era chombe chombe chino chombe chino chikwira ni kuchombe chonse ande ndo tigara na onye chiro onye mu atira wa chombe chiri bachite bakalia yabantu bagana ba ko ni gomina mengwe ndabuna bana biko bibere bya nigwa chombe kwa irwe chinyangi cyo mwana ni bwiri chire uko kitobwiri naye kiba kwa ko motaka aba amose ko ryo ko mutene kwa bomunda tali squeeze boko wai karia mambie Jumapili kwa irwe jiro chiambe jaye 17 18 ni chebe kwa bwata uchiko ni se yara bosabona uko risha jambe jabya jara na ba kwa betajiri utari mwana mwese kwa ko betajiri arata marende ataseriri atakogenda mwaka ndichombe lakini omunyaroke yarare muchoyo toli muja asengenje yara ayaigo na timbo antikoba oso mugaka andake rende igasi amaje ko banja akya merime elia ro tibu azimagozo erigara bagaka abaya bakagambire bakora omwana uri yakore twenyangi nebitinge abete tinga goro ade abagaga bagana bayikaransa bagamba ngabono oyo tabwati ndongani ndongoyo mumuroyo tali burongoyo ina kitoga omwana oyo amenyira igama tutana kora kinde bono ndakitoga kora ndakitogonje bame bateba omurage toyo atange chiombe yijisira
Chombe chingo ziragire. Kagachitangwe. Kagachitangwe. Mumuragete mwarigereria. Mumuragete. Wakole dusa. Gasa baraka. Atebwe. Intu mwenye boyo otusinyire. Ingene lijyaye. Nuko koretu ga. Aye bano mumuraya koretu bana dokoreta ga. Nje wana anyomete. Rende ono mubwekano rende. Rende ndo. Nyakwanyomete. Kwasinyiru. Ono kwaretwa. Omwa. Orioretu na orio manyana nyomete oretu. Ogani wa mangana tuge nyara. Twatebiro mwana yominale ndo muchiyo. Wakani kwali kioliri. Ga. Wate bono mumurumu ino nacho kukolenda. Ne arokolenda muchiyo. Chombe jito jisira. Kwa kumuzwadi virende. Aboyo. Wono mulendera ga oso uchikumulendera mwaye. Mwaye ali samete bwoye. Na akulendera nyande na akamenya nere. Kamenya tebonsi. Oyo ninche no mumurumu tutamete nyomba no kukoyamo. Mumurumu yobana kwaje akana kesara taji kamenya. Kana kesara taji sabaka bakale mujuti kana yona butaro. Ari ne yuda gini. Nayo igori yagori yane giri. Nare ninchi ntacho chinyo. Ya bana na bana boko kolera. Singi bwana se yande se yane giri. Abana babona abana ba. Iga abanyora yayo gutwegwa. Mugaka. Umurumi ntare ntwe. Abya abana lakini abana barukwa abana. Nayo kolera. Inche ngorera. Era no konyora abana. Nijara ni mwata abana. Abana abao. Sima murumi na aeta ali oganda ujimurumi. Era aeta. Aeta. Mara yari. Umurumi ndena bwata mugungu. Iki. Dari abalero abakala mbigo na bagasomeru narabu yona twate bali ndi muka murumi no. Andi mukubuta ukana nyale sabantu abali bakale. Agwa gumbite so aberangira kubaye ko gambigina akali wa ayengia takanywa bakungwa bino mamuroyo takanywa batatu iyo mukande ngatani no mukamurumu abo yari ocho etera mwane omwaka no mwae iwa wagodege sakugana bana yo koleka kumujuna yo koleka gini nayo koleka gini bana ngiatana nirimenga amalari no ria no abana bagote na bane bono abana bane abama etenga ise no munga lakini abana babo umuswati aranga nda manya limu tamiro chi takwanga onyo kwanga koenda agende pi bore lichombe balete chombe chiretu ala bate bana umuswati yoga chire na gitambanga ge koruburire krabu ali ababeke kana maino zono abo boli mwabo yinda diroji egiagi kale bitamba ambyarenge bitamba mu isonde byajaga kaya abantu babwade nejingobo chaga na kimo karamu manyo muise koyo chatabwate mu muranda keisika kamanya gocha akomanya kana ekimwale kumanya agara bakoenda no muri ori musaje oya ali mokomanya ana murabariri ba mureta ari bakomanya sizeje na kikwa mwale kumanya iya kitwale komanya bakana amanya ogurwa manya ngoma rasima honya tayo na kimo kana na chombe chiajiri bana osibali ori ba utuberera mwese ngare ka taringe bali ngobiga basike bali amyage minga yaba yani bono ngana jakora mangana kucha yako yenda basike muna bana basi to ga to jase to mwese ko ri ga wade musane mumura nagira akora kwanda no mumura igata bwati musani akiri mumura ga ko muruko mwana umwabo kiri mumura ga ko muruko no mwana uminto orojina nyaro mwana panza ine boka abantu abamo bakobera abandi babatenga bakabarara nyumba amo ande barara amo bara amanse barara lero mbakora okubyara guwa okubyara guwa okubyara ko endeleta
Abana tali amagwenda gitoya okabyala abantu abange bakubyala na nyombonzi. Baganyana oyo mino oyo mwabona oyo mwabona kumubyala. Ngibagira. Ensi yakule. Begene bo. Namoye bwadia, mugo yinyara, ande mugo yigere. Mugaka. Magana ndocho bwata namaya. Ese myoko nengia. Ai gabone kere nyange jaba umusiko yo banyolera abana. Orura alio ochire kuruga mwaye erabieka. Bweka naye mugo bweka. No mugaka oye. Ane bari bacha kuruga bo babere. Baba kuruga iga. Ina mumura. Agamade wesene tuna weti bana isiku. Tawo chumwana isiku. Otuko. Ogenda nesuguli yaye ogenda omonginori nomugangoye outariko babeka amaje sugulia babwata iga twabwatira na iga kubwatira iga tubwatira iga ene suguli tubwatira iga oyo nomungina no musegona mukambuye bayira iga batera galiko iga ali amwalikira ikono kumwalikira ngobona tigamenga lero buna atereke suguli igo mungina amaseri kuri mwaye agenda mwaye mami ni jingeni ya yaguri yarete mwaye abegiriko tayikwira mwangina angena rigi ya yaire mwaye acha ikuragira mwaye nginaragira mwaye umungu no karugire mwaye anda mbacha bwata nanda kandi barugan baragira mo bano bugima baguruga baba narugire baragire umwana wana dayike ko dangana guruga baje baragire bwati mangana aho bari byayo aho mugusia mete bya Sabia bare baguruga bya mukungu yo sai no mukungu nambu ikene idari akane yajiri kusi baba mukana murukinga ngai no mukungu na ndo mukungu oyimba baguruga ba obutari akane abagusina mabwati bukimukira ni bukibikamo wako kale ngora tubo jitore nyumba yo mwana umese mukamura ninti mwaye mwese kana sasa wakati nkanda mwaye tata nyumba ya mwana soni aringi yo ane yange sieri ko tata hangi wa mumuro to ko so mwaye chenge jo kana sebana naje bako mbuya mole igango tadiro bakolo mbuya mole tate janere gaiga bande tega ege ensari gane kana nyiro ari mwina ari tira bande na nye jikoni yaba jogoro bane nagenda nyumba maba jogoro bane kana sona nyiro tai mwaba ari gesiri kujikwanda nyumba imari sibawo ka sona mugako yana njina ngalo ngana Wandire kama ngaki mwalete. Wandire ngaki ye nyangi. Matera ki ara gotero. Nyangi ye nyoma. Nyangi ye nyoma. Abade. Gabugi agura mangainze. Mangainze gabugi agura. Gabugi agura mangainze. Mangainze yo matengere nyangwezo. Ndindi. Kwa yuri. Ikoni kibone kibuka ikiriye kubura. Eko kiakubuka mangasita ari mata bari bukangara. Ugetutu. Ngwa madaki kibuka kibwata ne nyange. Kai. Nge eriyeta bana batongire. Eriyeta. Ni eriyeta bana bajo ase agabuka bukangara iguru. Na baba kubugiyo bukano basirende basa bakanza kwete agabuka kugura mangaise. Kugura mangaise mugondo. Ana mangana alion sioroche ai digere tilo jenga benzi ya jembia lele bugetutu eto ambiari kama kuchanya liba kale tuando mwana koro mwana omoke okaliyo liko mukungu naye yenda ataje nyomberezi bana tate bango ngubasero na jete senta ato jeta gatumo muiri aja kandigeri obokanga nyoma atata kamana jomba amuraba gaire bagare to mukungu aba murenda bagite bagare to mukungu rusobo tije tyo data to meta mure timburi yitigare te ira mura to moiseke
muraba kare jimbuni bakare to mwezi inyangi yawe nayo gakora kana inyangi yanyangi gakora aho tukamenya rinde kayo mwezi ka kumanyira uyobera ne nabwente ko nyombo omwezi ga akwechoka bwika mwezi sa kobwa sibe jaja kuba omenya tari bari ba komenya paka ba abagaga omugagomba koduje kumunyuma amete nyumba sawa esigiti tara tuata sigiti tuata era mwale kuliki ya tuata kuliki ba tairero mwana gamwere omulikire narali skota maiti esigiti tara tuata aba iga umuntu rali skota manyiti bona abana bakine kuna bona iga mbara amanye sigiti tara tuata oyo muntu ki oso ino muntu bosa esigiti tara tuata omuiseke akopera nyumba onja nyumba ile sigiti tara tuata uno de ekra utanya kuumera na mumura nonde wesibeti urumu ya era buna iborwa no wesibyo korega chabuso korega ya obairo mwana natanya kwa na umurondo bwe utanya gukora kipi aromo chenu agana tagirete ine resigiti tara tuata uyibona kana bu mugaga gakora ga mitinyi ayo magenda yakini akanya renda oyu mwango bwango ya alibirira bono alibirira bwango yari mwana yari mwana ala kanyora omwana yani iga abana bakomanyoka iga uriya tajira akora mabera ngina uburito bwagini muje murusi oro mira mabera ari aye gwa mabera umwana uyagina araka utire bari mata banda banko era bari matukaba guika aye baera ayo tariko gotana orabongo gotabale baera ai buno ole ga pado nek chan wajumu ligari wale kusangamo na chinse chikawono sore no mugaka gutumanya manke to kusangamo na to kwana igire chingekero chyomo gusi enyangi to kwana yomo gusi nenywomo ekibintu byala gukorekana mugaka karona nyomo buna nche bona aye aye no muibuli one na arete rumu subati se kwarte rumu subati ngakingana kimbwente koira umurugi yo no se mokano oyo aritoe abuturi komanya do mareta bona yala taga bona bangana muku ko yabo turi komanya ka kanga okodira ya kani gatigarte para enjira ayala ya yo mwana ya ndo burto balo to komanya iko uno mugusimu abwatena oyo tigato mwe ngakiganga niga onya tarari to tubulira kiyo muchando myakebere tatu ka gwetani yabo bade baka kuburi turame soma gongo no mukongwa bwate soma gongo no mukongwa bwate soma gongo no mukongwa kwaje yaitani myaka ebere etatu ene mangana atari burungi oyote mbali bija bantu abansi babiri mwakora kibona kero ye myaka yachi omwese ko giboriwa ngoko mubuli nyina byara zoni jiri yande agumubuli nekibona agumamete bana nekibona muri gana mwa inda kibona mamenyete nkuragira muri nguru kaiboje kuragira muri bokuma ogwanguru kaiboje igenjerende nenjere ngao ogwanguru yakobaragira ko chimata kaiboje bozaga omongira omujagira abo para yakwana lili tokanda ande oibe no mategendo ibe iko bara da ko mama temwa omwese ko ria matebie baba ubunage uso ubuno umuru wale ubunare no mumuro ngo kumubolia abazaja ba igitogara ba to mugura ya ba ga ma no muguma menyete imboro ya moyo tari kono kwa boli muisha ya moyo tari to tenga dini moyo bantu to na dogora
Abata wetu ni moyo. Ada je ngurutindi ko senga inguriji ana je. Bada tega nguriji ko je de on to manyeti. Umusba tinko nyarare ngo mwana ko rusiko bisyo mwaka yata manyeti so mutana ko moroba. Chikale. Ako manyekana itaga rianya ro mwana ega. Abagubo baba riako nyora rituke eri la riako tebe nyarebe. Tawa tateba. Riako bina. Jenyere betu agende goma. Umwana anga ko soko nyotarate. Umwana tarasoka. Bagate benya. Umwana anga ko soka. Anga soka. Bagate benya lebe. Umwana manya ko soka. Umwana manya ko soka. Awu tate umwana ko soka. Ata soka. Awu tabuye ko bwa zir. Nyarebe ko tamana. Taire abantu bagurinya gitari baba terwenda bosayiko. Ngayani ngana rienda yaja kumuroma ngana pueba etiri mu. Wakaranda pwe. We baru sirium basa gari umwana getore. Wa mura era mangana akoma. Ndo biasal kire. Igoro mwana kurusiwanya bana butukolera. Mwana usiwanya gitari ongiri abana barenga. Babire. Oyino batatu. Ngayani ngabona giteke toka donga baturwenda. Murusi ku mwana. Twati kabisa. Obajeru kale. Usonga bajeru kale bana ejibase cyacengera bana ande. So rangire ngo tabutorite. Tajiba tugumuye. Bangi to yakora. Hone kigusinke. Usinke. Na nese yabe irembe. Data ngo tebinze yabe irembe. Siya wankiri. Ira mara. Panto bairengora. Tikabana amarwera siyakiri. Ense ya pono ya choma. Nyande bono abantu batwarira amarwere aya kurwari abantu atayiko gweneka. Okimunero. Asera giri wasagichibuze nero. Yende atanero yende. Faranse mo yamarwere. Enyangiye bono. Umunsi batiyo nacha ibero mwana biya. Ameme bya no murembe no mugoko utwara umucukuru. Mwisi kana rotante bya akero mwisi koyo nagani gocha kugenda sobo. Oyo nyoma ocha na nyoma nata yatakwira na kujisobo. Ako ikegate bono tigangende ko sinja kyako. Akomenya. Kai tago yani mitinye. Amayo sabari bati tigangende ko kwanya abantu basita. Ameko umwana umwisi asabeli bagagenda ari bana tari kwanda bwiga ako umwana nyaruka rigenda koma asiki mwamu umwana nyaruka ari nsobo nkimutamu tigarenda cyo kwana buri aganda umwana nyaruka amako bagasobo arare matukabira atatu amorete baka aga korenya n'umutinye bere amago jaganga nari baba amago nari bwika jakorenya n'ikibiki igori tangani yakwira na so paka anda n'umwana nyaruka asiki umwana nyaruka anda malete baka bana garaja ko bana gori mitibere kuja kwanda sobo bana agenda bwika na ko ikiki maso ikiyagara mwana anda bwa toko mwana museke usena genjira amaseri koje atangire ataganya ribaga Bwana tuwa mwana muzika baganda bagasoba. Mwana yara rugo batara kama mambia batara kama amakobe nera molete baka. Amenya bono ga ndi mboye. Amenya ko akora n'umutinya yo mwana n'umutinya. Bas ate tiganji ko kwandi baba. Amenya bana agenda bweka. Mutante tumete ngaki agenda ko rangina ngo hani ko yakwira na bweka. Bana. Igo muziko no yokonya ko date ko mayanga ya mutwaje ketemboro bya na bwata moyo mubi na bita kanya ka tangira bisiri basi ando ko mangara ni ando ko marata baga basi bana bero muntu so bana muntu bomuki ko bana bero muntu bomuki ako yana ndira na bwika gigubuzi bono bwa materende bwa bo buya bwa materende bwa bero bulonge Kibakoreta alia Chombe makawe bana bana manyera bana jagori chombe na bana akuri elemete nakagwira bagotebana kombe njiri kono ngotika nere gotigara erie
Igonya gutwara obuiri bwa Nyakoba. Kibono nega ujibwata chinyomeri umumro ya nera ali. Tago nyomeri jonse atatigire bya magubyara ngombe. Ako autira magubyara ngombe egotolenda tu ajira na to nyama bera tualira. Tojambia mu ameto mugaka chengaji yakare. Devini bintu byonso nayo korete. Bwana nanyo amanje. Anyo medegara sa. Asaba bana abana ke tiribo bagaluye. No makena nyo meto bana nyandi. Ono make. Oyo kalenga. Oyo kabiri. Bana ga baga te go kolega simugondo bana bagare. Tato sa mi mugusi gotumie kamera ya. Omotebi obuya bwa nyomo nandi nyomo nke na ngego ere nyomo bwento kosiku. Se nyomo eta esikwe. Esikwe buna kale. Esikwe buna kale baga sikire. Yangte abebuya. Umugaka sikwe mwana mukamu muroya gachireka. Tari bakora ajeje. Tari kumurama. Tari makora kende. Bari kora kama makosori. Oyino mugaka indi. Nangira byara. Asiko mwana mukamu muroya. Oya maziganiri. Agiri ombaseke abaswati mbale. Awote ramumwina. Motebi ayo mukungu nandu mukungu. Ya utayo. Yo sadiri. Kala meti omwina. Ikabana kala amate bimwina bo. Injarama rama no mwina. Abirego. Pia muno mugaka sogota semia. Ane to wakambia muno asogotwara chinga kichi amo na intwe. Matena wasomi ryo mugusi. Asomoro buri chinge kuri cyo mugusi. Umugusi yugure. Amaskani aro ne chinsoni nyamuka mumura aletire musubati nandi bagwanje munabona ya moletire kaga tata aletire mugeni nara tani kama njaga ujika murigi ngo kransante garene kiri igona manyete mwana ndogo wega bagurugezi erigo yo ganyomba ogo itango muri ya mwana nero umurigere kabisa mwana nero ya twabona aga nyombe singina akwa ningina ya kwa ningina amakwira na kurwariga oja inga ga ero na mesari ga to aira ne ke nyuma goja bona tata mbiyore mbona mbona baba ko karen to akabwatire tata byara koboko to akabwatire nakabwatire koboko enga kiyakare Cinco yo kaba mbwa dama kubyara iga. Toko mukwaniga? Baba mbiyore ga mbya bana mbya bale. Igo. Basi amana ya eliri. Taire ero kubwata nja kubyara. Baba mbiyore paka bara bwaniga. Usingi yaringi. Watera wo mugaka. Memona soko sanga mu 9 mwanchu muligereria asenga nchebiro nseje cyakire twasangira sa obuya nima tena wasemire twagosemire bura butambe obwata semia mwabo. Otasema tio mino Kuda watoma no matengi oja giya korekana. Wekomu kubyogocha asomoro bulenga buno yegana nda sentundende tosanga mange toimanyia mange umuro buli asembe buna botambe nechinge karo cyo mugusi chinsa bune chiri tukobunere wikyegocha osomo kubyogocha tomera tosanga mange toimanyia mange onya ko bwate nkwana ko bwate ko boli konde wensi totomere message yago trasi namba ye screen yago tansabo na onyeroche sanga mana ito tobolie tomanyanie otosemie togosemie chingwana chine chonsi ndokibwatie nabayigo ansemerie mitandao nabogo tobwatia Ndizi TV obwansu omugusi kwekiego cha somo kubyogocha leterane nkuru Vincent Onyancha Ndizi TV obwansu omugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chital
map mbabwate cha chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate cha tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Monchumu ligerelia na ndebo ntigatonya koraya Chinsa bune chigeri nyara gukumanya arebereka gwateka kurose mambe yarenge ntambeli tukeligaria aramisi chitarikine 30 litukeli muryoka ataso mwaka ya bwekiri bubere na 20 nebere kolenda asteri tukolera na manga kolekanire nimatena litukeli ndi arengeri giatiganya gukumanya selibwa nyari ko gusansamuranira na gukumanya Chinsa to chiabono butuko kurwa semesema ngana maya Ndizi TV chitarikine 30 na kumanya omutinyi negesunze kya masaba gosomutinyi 12 umwaka wekiri bubere na 20 nayo mubuna botambe stariki bune chialero motenyi buno yoregente kiya goseke bengi akolekana tense mogete bunabono aso mwaka wekiri bubere na isano na 2006 nalibono stariki bune chialero motenyi buno yorero oyo kabero murebwense Iraq Saddam Hussein anyaleteka kongentwa nagokwa nabego stariki cyumutinyi buno yorero nalibono okurobeka no gutindi wakolekante sense ya Kenya maega yomurai oso yoraletuko ko murai bwense ya Kenya gatatu Emilio Mwikibaki kuralibwa buno murai bwense abantu bakanyara korobekana aina ya kolekanta senga kiyo seli tukulia lero na ya kolekana na kwaligene asenchira yobekiranu nyari gukumanyiretira n'enkuru ko Vincent Onyancha. Aiga ni goto konya chaka ekero kilitogo chigokoro mwaka wojengera kwa bere mega yabere kego kolekana abwasa bayiboli amo nabantu bande babere bakwegokya kulenda bono igo obosemi bwaruru na mubasa gutumya ikibesa nene nibo konyara gokora kubwatikana na chisukuru nko igoruru chire digatunya robot yoruna miridi mumanyi asoro robot asenchira yobekirano Abamenyi bagusi anene kurwa kituchi cha South nigo basemiwe mbaba isogotumeka enibo yonsi aseogokora emeyega yoko yarigania omwaka omoya bwekiri bubere na 20 kolende banyole buna abana nkoira na bagucha ase chisukuru ayankorengana na Samuel Omwando oyoko ligia ekerogo kyobo chumbe imeya kituchi cha South abantu baminto tito ira chi celebration ukobegente kenene mono to lienibe nyinge to korerororo abantu barende nibo ngogenda tole third term yo gokoro mwaka January buna toko igoraiga iga abantu baminto bagache fees inke na ende babe no mokia no bwanchani oyo tabugati bashe anori obugate oyo obugate oro mio lio tabugati. I think that is the spirit to gokorero mwaka na ende kitoko genda forward abantu togenda obochori mbole motu bwa kwaniru mono na unde bwenzi toligereranie buna tomanyaine tochora abantu asoboene tutari kobetererigwa tutari ko ba influence dine chibesa nya chiroro chiro nyabo togotakuna lakini tororenga ningoro monto miya togochora. Thank you very much. Boigo abarai abo bakoligia ebirogo korwa ebungeyo nigo boigo basemire abarai kurwa chibasali mapema gotia ase abahorokiwa chigotebya abayiboli baitu na ntori chibesa bobe abana baitu nkoigora bari chiskuru na nkoi miza leaders bare in position of issuing bursaries
baishu basaris mapema egera abana baito mbaika chisukuru ande bangego serigo abantu nigo baboliwe kwenekia omulembe bosio bw'abachori b'omwaka ogocha omwaka muyibu na togo chaka tobwatera na sogo sukie ward yaito na se kenyoro na Kenya kwa chumura na indi ngusabarende abantu baminto tobe komulembe engaki yo gochora na karo twakore yo chikura tutwara omulembe na indi abantu basoke bakore gasi egera banyare kwegenderera bune kenyoro ginko reporteria egetaseni Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi yo no murikito Mildred Momanyi soroboje rwa senchera yoboikirano ekarokeria amagendera yanto kwikirani kwa chinsemo amenye kurwa sensemo ya Nyakoe anebali bagotumeke bare kuru Nyakoe kamarani iko bagendetse kwe murungania asogo tateka kwe pariyo nigo chinga kibate buna ebire gitabi ategeto se pariyo igo bya letro muchando monene roboti rwa senchera yoboikirano omana ko nyoranga umuntu bagiti bibi kuruma mpaka marakobe kere mbulere nyinge okuminga okurusibaze cya umukuko nando akane pigipigi okane roni asengi njota bwa jibara tomana ko eboliga etochore to mwemusie to kachoro mwempi abanda aba boka banyane mbarade na batote bin problem kiagendrete muchaloki ntuanye ko barora pone pare asa sikuna kitule ngika tekora serwe para gaki abatumeki be para yamarani kuru Nyakoe nigo baichanere ogotaroswa we pare yo samatuka mange kolengana barobo nigo bamuchiri obotenerio bobe asogo tekerani go korosyo we pare yo egento kyare mairie obosombi bwabo ntoligerere tinga bono mba nto choto kuya ligura kinene bale to kuya lene bato bekira no moromu ngo igutwale ngebuya lakini nende omuchando nando yonde tobwate bono mono buna ntu abarundi kipigepige challenges to goetera unabona yega to kurukuruga yega kuchimarania chikasto chinyinge ngo complain chire enjera chiko complain neye unabona kwa bako ile customer kwanye rusirika kanya kwa nkonye irole kuchimarani etoka ne muntu tubwa digital chia ubu ya chipigipigi togo etakuchia togo etapare asenge njo yagi taili chipigipigi ye pigipigi onye teyo buya njira teyo ra etakuchia obo terere bororo kero kurumamba kamarakoba ono ige biragitano birega biraire mbiriko karagasi batanga ne ya momoima batabane ya Jimmy wana ntomanye dinga epale yo obo maene bulonge ingole konyerema na indi ngigere tetawale mu iko to chande kitamaene abana boda boda kurasenseme joni gobe murunganerie ogotigwa kwebire gita ase parejo ebyo bigotebekana byarete tukorosie parejo korende bigatigwa ororo asenga kentambe mbya nyakurusigwa asensemejo ebyo bitigire mbarabare ne para kolirange emedinye tano gali biro bosaigo biachete bakale majinse moga oka bakarosine metara ke bakanyetika bono boduko na bo etojigo okonya ajia mbuleka ya dure gwatera iri gwatwo miregera gita ebira gita bikare tu bigaterenaria ya kolera matuka mange bobe emetienyi bitanya ko koragasi bono bago jabato kwa makwa miaria bona bono bajite bagaitese metaro igatukabuka rende gazi ya jakire korakini bake kurueli baka bono iga basali bake bindo bya bantu jinse amagweta korakini kurueli baka bono iga pare njana korosiwa nigo ba muburi mubunge bwenseme Richard Monyancha goswagati na kubanekerio korosyo we parejo etali weteka anene ekerembura yature etoko sabagaki etoko saba stika ngo na jatore chibese chende county chanda national government aso gwanja kwao tororera mabera toroseli pare twachandikira ase myaka emenge ochikolinio mongira epare epigipigi yatereri ya moigeri yabo omongina oboneka watumeka a lot of money umujano noro YouTube bwate one tukumeti toko chikobolia so mubungo itoki tuti ya Saudi ogoruguri chadi Monyancha oto taiboli chimi tokoboli kuruzi chimi twanyoranga chimi yare para yaye kurukuru ari gatigarete kitutu jaje not ikirenya kisainerete tokurukuru pare kuruge sieka ego jage ko ikirari me chaya alfayo ari sba kuruge chaya alfayo njere waso ko nyamatuta para no ikirete rami ari tonyoranga no tiero gerete nigo chinga kichyo batumeki be parejo baganirira serikali goswagati na koene kyo korosyo gwe parejo kubwaterana na serikali ye county nigo bori mubunge bwenseme Richard Monyancha koene kibunanko barosere pareje eli bakonya sobo tumeki anena asobo sombi bwa para kuripoteria Ndizi TV korwa sensemo ya Nyakoe ebale nene korwa Nyakoe ikamarani ireterane nkoro kwa Vincent Onyancha.
Kotigana na roboti rutirigoro roboti ronde kero tokurigire na enchera abantu abagozo baranyari bakurindwa abange babo ni gokonyara bamenyete boka enchara yabo muchando monene muri kitonde mo Steven ata romo ngino yomo obwate myaka 115 oyu basanganera roboti rwaye na ruro Egesingorore ke barabara ae egesingororo abe egesingorore ke barabara ae Nigo nkomonyoro mongina Pascal yabonarelio menyete megogo ime ya ititi kitutu chache North constituency ubwate myake etanetie mieyemo gaikaransta se chinkate nyeirune ya mate yaye asagendrete konyore myake menge ya etire naonde kuna kuragira ndi nje kwende ntari kentuke kong maina gangereza keminto kongtingoria egiororo nirungorie ndalindasieli kabingorie yabiane kadne kinyongo twabwate kinyongo cha maje tokonywera maje kinyongo tokorugira nyongo ikoye kachingeni enyongo tokoruga yali ko tokonyera konyakaruga enyongo yo chingeni twa kegetiga baminto kendo tokoria twakruga ketabo chingeni nalinda gune mabere twale kubeka ikunene mabere bakubeka makutana arenge kare oko bakwaya ase myake menge kwa makonyere korogo nchiriri kwa beire ime yebiro emechi na obugima asobwagare kare byabwale bano kare byabwale ndubano bwakiri wabero byamano into bije tibye tokolia makutana tobeka chini chansa twali itu mugondo twale kolema nyene jinja gukina otole ntu amaite mirimo kare bana ntumanya bana ntebu wanchwa kare nkore kibande kingokore ro jiresiko baba narenga komanyambo bisiki bwa konyiro mongina Pascalia komenya matuka yonsi nobo semiboli yabwate gochia sabantu barero karo mwana ngotokonyira renge nyina haya babona bariyo sinki barire naikere ya mate ya Pascalia bonareri na yenere nchira bairera bunangi novo anyalire ko bakinia asa Maria tangur ku Josephine Mura Pascalia mama ni garenge kole maboli kibanda matugete chombe na tolendete biya na twaragete amara karalia iyo na tachite sukuru na toete semi itoko kinira itwakinira paka bani gatwikire omongina Pascalia bonarine yakiorokererie kiya savangina buli banyalire kwerenda ase myake menge yachero ikira boni gaikire myake etanetie myayemo asense ya igasimente so mochioye imensemo ya ititi ginko reporterege taseni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven oyo no muri kito Ndemo Steven sorobochirwa senchira yoboikiranu tuligereria nsemende uburimi ase chinsemo bwaberu bo wanchwa nakwegwekera ngo kigoro enchira nero abantu bachagiro tumekubure miebo anene asogotumia chinchira chekerero tigaturigeria ngensemo yogo tugachingoko mirdo de mumanyi na mange ase amatuko abwangoiga obotugibwe chingoko imeyense ya Kenya nigo bwa oncholeirie ase enchira yekerero emenyekanite buna battery cage gose ebisumu aya no kubwatekana nechindemero kea okugania kole igoro kwa magena gukora okongusana nagati ya mwanya banto nonya nabo igo ebyombe ao nigo byakanire enchire yobotugi ekiagera nigo botabwati obosibole bwe chingoko imeyenga ya Stera Njoroge eyere imeye town ya Kikuyu county ya Kiambu nigo ale omutugi bwe chingoko abakoli emeremo nabagoli nigo bakubara amagena na kuyabeka ase chitrate chamagena. I've done this type of system now for a year and something, but before I had started with a few chicken that were about 500 and I was doing them on deep litter. So I now graduated to doing, these are 2,500 birds on the battery system cages. Kolengana na Njoroge battery cage nigo erengia mono naende ebwate obwororo ase obolendi. It's much easier to manage diseases when it's battery cages as compared to the deep litter. The deep litter, because it's moving around a lot, if one gets sick, you are sure within that day all of them
will get sick. But in a battery cage, if it's one unit that gets sick, by the time that the transmission goes, it takes a bit of time, and you're able to manage diseases much better. When I compare the two, the deep litter, the diseases were quite an issue. Obotugi bwechingoko nigo bobwate faida mono anene orogongorwa Afrika ya mocha gose East Africa kubwategana no kugania kole igoro kwa magena amone nyama bono nigo abalemi abange bachakire obotugi obwechingoko iliokonyora ebitoki njoroge nigo agonte byachorete enchire yobotugi kubwatekana no kolemerwa komugondo Judy Kinoti noyo mobwa bagoli ba magena kurwa aiga mwanjoroge nigo agonte yabuna nigo anchete aiga asengencho yebirengo bya magena nigo bire igoro. I buy from this particular farmer because our eggs are good quality and my customers give me feedback that the eggs are good, they are soft unlike others. Ime ya kamegumo ase omogondo bwo motugi bwo chingoko eyere chikilomita emerongebere kurwa Kikuyu town Peter Kinywa nigo agasainego chekia chingoko chiae chire chiri bubere nechimisano icho chikobeka amagena chimanyekanitebu na layers ere nigo agokora obotugi bwonsi obwo bomanyekanitebu na deep litter na battery cage ase omonugwe kenyamuliru nigo agontebya amagena lia kobekwa gwetera enchireye ya battery cage nigo ebwate okugania kole igoro ase chi supermarket na igo nigo akomwa ebitoki bya bwangu. Ukulima wa kuku ni mzuri kwa sababu tuliangalia kwa soko tukaona mayai haitoshi vile hata kama siku hizi mambo imebadilika lakini hapo zamani kazi ya kuku ilikuwa mzuri. Ogokea kwa mugondo okongusana na kwa bantu namarwaire ngati yemechando eliyabagwetera iyo yagalire abatugi abange gwesananya nenchira yemanyakanite buna battery cage ase ogotuga chingoko chikobeka amagena Kinywa nigo agontebya buna wotatiga chingoko kobeka amagena marabu naende abwate ebirengo bire igoro nigo enchire yobotugi yakianiri oboibi. Kufungia kuku hivyo ni mzuri kwa sababu kuku asiwezi pata magonjwa huko nje wakati kuku zinaradada huko nje peke yake unajua hata predators kuna wanyama wengine wanaweza haribu kuku hata wezi watu wanaweza iba kuku kuna hii mambo mengine ya wezi jua kuku yako wanatagia wapi and wakati tumezifungia hivi tunajuaga tunaweza kucontrol kila kitu nonyana boigo ekiombekia obotugi kemanyekanitebu na Animal Welfare Organization nigo bagokana enchire yobotugi kiagera nigo egotanga chingoko kurwa gotanyora obusibole nabo igo koligia egesera gyo kubeka amagena nigo abamanyabo batebire nigo biko chingoko ebirengereryo ase ekogera gotabeka amagena buya. In terms of battery cage system, it's a system that is being people are moving away from it because of the welfare concerns around the system. And essentially there are certain things that we are looking at. Number one is battery cage systems does not allow the bird to express its naturalness. One of the 5 freedoms is actually freedom to express its natural behavior. Naturally abamanyi nigo bagoteba amachiko tayo yoborendi arurwe igoro yobotugi obobwe chingoko bakomenta buna temanyekaneti ensengima na igo nigo etuguteire ale imeye chinse chia maiko korengana na yamo amagena nenyama kurwa se chingoko chiko igorerwa chietalira nigo abwate chikemiko chinge kobwa chiria chisiekeire. We are not saying that the animals, chickens must be free ranged. And I think that also needs to come out clearly. What we are saying is that what we do not want to see is chickens being put in battery cages because those cages have negative impact on productivity, a negative impact on other things that have explained disease, etc. Oboroire bomanyikante buna osteoporosis nigo bakogera chingoko chiatwara amauga ataline chinguru ekiagera tichiri gochesa omutugi nigo agontebya nigo akoigorera chingoko chiae chiachesa keigo nyuma atarajisiekira. Walking, sometimes we allow, when we see one is just seated, we remove them down, we put them down, they walk around the house. So, I don't know, I respect their views, I respect their views. Nonya obotugi bwe chingoko aiga asense ya Kenya obole enchire ya moyo koleta obonda asense ya Kenya machiko tayo akora obotugi obu. Korende ebirnero eribunge gocha kuligereria amachiko yobotugi goikira bono
nigo obotigio obo bakogendera buna bore goika amachika iyo aene kigwe kinko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mbiamono Mildred Momanyi asoroboti rwa senchera yobo ikranu chigosori chiakorekaniro mwaka uyu chitimu akogosoria echinde kubuna kubwa aseboigo abarigani awabira gotwara chigosori chokuminana na kuriga kombe ose tournament umwaka yega tigatone asebiti beto turigereria ngo nararia Ndemo Steven oyoro muri Senseme chigosori abarika gotwariganiria ayo akorekana segeti nabo igasensemeri yobo gosoria omwancho muri omwaka bwechiri bwibere na 20 noyomo obeiro omwaka omokongu sana ase chitimu chaito chiakorugusia iga chiri chikogosori mechi ligi au National Super League Division 1 Division 2 ne chiligi chinde chinyinge niyo nkwerere bagiriri abene kunyara kurire chitimu chiri chaito chiagusia iga na kichanyara kogosori ase season ya nyara ko era tochikokoro omwaka oyo na mbirengera likibiri babwate wochimotu omwaka o 2021 nigo chagete buno mwaka omotoereru abwase chirombe ne chitimu chiabwata magani ao imeye chiligi chiare kogosori nonye igo okoba kwendwali ya COVID-19 aso mwaka okabere imea ense ya Kenya maiga yogwateka kwendwali eyo imechi tariki 12 umutinyo gatatu mwaka bwechiri bwibere na 20 nkwairerete chigosori chaito gutakorekana buna chiakabeire kare eyu nigo yairerete goturubani gugwe chigosori imea Kenya yare amone chiligi goteneni gu ogokanu kwa bateotereri ko bageti ogopimu kwa bagosori na kobetwe sinano yo gotange binyinyi bya corona nemirindo ao imeye biti njira yemo yabone ile karatwara shumeti nonyorete ishubune ya transportation e capacity ye kigali konye ya reduce igabone minute gusafirisha abachezaji twale gusafirisha gharama ya usafirisha yalwete zaidi ya mara kabere chitariki 15 Isato umutinyo gatano na limo mwaka oyo nigore gongo rwa Nyanza rwa kunekeranya gia COVID-19 abwase binyinyi ebibya chietegesara na koirero gotene gugwe chitimu korwa ensemeye utagosori imeye ligi nene ya Football Kenya Federation na National Super League nonye chiligi chanyalete koiranereru na ende maiga yebinyinyi bya COVID-19 wokea imeoro gongo rwa Nyanza emechando nigo ya mentete abwase binano beicholerete chitimu abwase chiale kogosoria ngebiminano bitatu ase wiki ekukiaregetire kenena ase chitimu chinyinge njaigete kererige guchikwera mutinyanga November twarenge gotema kubeke mipire menga munyorete efikche kabembe sana wako mupira Saturday inka Sunday ogenda awe midweek Wednesday wako mupira onde egatoka nga problem ya to affect watu wagende ko ku fatigue players batore chinjeri chinyinge na matokeo to expect maybe alego chakobama ya nara akaba affected ekikebwato mochakano nkebwato mweri oye nechiligi nchaikireto yoye etimu ya Shabana FC nigo yakolete namba 5 Isato abwase Gusi FC yabete namba 10 ime ligi ya National Super League litangani kabisa ntebe ntu abwata gosemeri okongenga etimu yiteyemo ase chibere ngutira yale ngi Premier League lakini tiyanyarekana naenda most like na bara nyole challenge chitwa kwanira na china baruchi abafa because na rochi deka chio moiso even this teams chito chikwana chi walk over and as I've said before e walk over maete chi points at ase league na chi nyinge nchirinke chi points na bakonyole team kusuka 3 places 4 places chi walk over chirichi aruetwe I think it's a team chito then apart from that team which I think na machito tuara some rough idea nga nchigeta chiga struggle okonyara go sustain ama itaji ya players kero kende meshahara kero kende chindagira na no commit match expenses ekabe problem so nabora nyole most likely challenges chito akwande chi atafeke twense abantu bara industry ya football na chi ya prevent team chito bodatira but still ntabenge season yebuna ya chakira ndo very optimistic
one of our teams either Shabana Usegusi Nechite Chons Chikoromoki Tojisire ayemo yabetire tuwakilishe as a Premier League. Chitimu chia kurora gongorwa Gusii gutatwara geti gyainka aseng'enche geti kia Gusii Stadium ngegenderete korosi kunegentukira ni chigosori chaito maega buna tokwaereru. Omepira yokogenda we number 1 yatodinairi obwali nera yari togutwara kero tokoro mupira live. Number 2 revenue chitimu chigana takonyora from gate charges and the like maybe nero I think in a way ya ba lose revenue. It is one good thing yale kabanga Gusii Stadium yalire timu yetu cha kirenka na bongo sacrifice tu abasiane na gere na rumupira na hakana gate charge yane ngobuguri basani babere batatu our teams will be far much better. Hema moja FC korwe county ya Nyamira nigo yaruseti gukorwe ligi ya Division 1 na Kiendege Jets gutaikirie ganga yabo yogoswa Division 1 maiga yogokora na mbaivere imerombe ya Division 2. Ime yechi county league chia Kisii County na Nyamira County nigo chitie mcheru wanera kianda ya 10 abwase Small Simba FC koru South Mugirango na Getembe FC chia nyorari bagari ya benelio gosoa ime ya Nyanza Regional League koru Kisii County. Koru Nyamira County nigo Moruga FC na Riamoni FC chena chere etikiti yeyu yogosoa Regional League. Ime yeskuru yenkoyo nigo chitie munaboro kigwa bange besomia mangi koruase season ya era ayubara tumeke gonchoreri asenga kienyi ya yechiligi egendrete bono. We have to be ready financially. Lesson ya kabere egento ikoro ku depth as a squad tora allowed to register 30 players. We registered very few players last season. We had around 20 abande bakarua along the way for reasons they were understood. Bande bakaende bibarua bande bakamove go to other teams. This season we must work on depth. From the word contact total we must register 30 players so that kero fatigue goso kero ondomo babere basokira to kanto bwate options. Those are the biggest lessons to us from last season. Obo tutukanu no kumusanagatie kiombe kia Football Kenya Federation FKF ne wizara yechigosoli nengane ya mentally berera imeye biti byaito nale gotebanga as they try to kuna bago chigosulikere ndeya transition from the old dispensation to the new dispensation batomwelekeo clear ntoba so konyara se crisis bune ketuenya walita naende so that maybe tebe korobo cholero after 2-3 months naende tuenyora se problem naende FKF webune naende tena back. It will not be good for our sport. So they have tried yes ba konyara I think ba kolire buya but nale goteba but road map erengiya narengete komanya inkikegane irigo koru eliogo sire birengo bya chigosori imerira balia Kisii na Nyamira County. Gusii yetu ndobwate talent na talent yetu bwate nere world class bali responsible for national collapse. Let them sacrifice. Football is about sacrificing bachi to the grassroots. We have got talents here but scout ya bana abaironye Kenya Academy of Sports, I'm sure baba nache baba irinonye National Youth Talent Academy. Those boys will be able to power our national team. Bono no yeto tigariti amatuko make igo elio gotambuke daraja na goso mwaka gwechiri wibere na 20 nigo nkobaganeli mutwaro mwaka omugia gwebisio nenga kiengi yase chitimu chaito chonsi chikogosori mechi ligi chiense ya Kenya. Elietaliane Ndemo Steven. Biyamuno Ndemo Steven hasanya rogotumanya mangali ya kolekana sebiti byechigosori nanda mange ntobe to kumanya gwetera Ndizi TV wansubo mugusi onchumurigirelia ne aboni go chinse ya mochiri chia Jerusalem Israel Kingston Jamaica na bego chinse ya mochiri chia Tokyo Japan iwoto na gwetera www.ndizitv.or.ke nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook na bega nsemo ya YouTube iwoto nyarobuna Ndizi TV News nyara gusanga mange cyari kwemanya mange buna botambe wekira buno nkuna kiramangana mayo moncho murigirelia senchira yobo ikera nuchinse nisato chia bono botuko litoko lyankyo maga yokobukana ya sai 12 chamambyo gochikomera na Brighton Makoli na Sara Nyarangi ontita baraza
asomoro buli manyakanete buna ensakia abwasa baje kumanya na kogosemia manga wali mwenzi twabwaterana na kwaligania mangana aya naboiga bariki baitongo bakarambia mono nayo murigereria asogo chora ko yatengera korwa Ndizi TV obwansu ubwo mugusigo kirabu na romo le mangana majabu na butambe amaiga yemese ya mangana maya abaikira amenye kurchinse mu kiri chia bumburia omwole mangana maya retirane nkuru kwa Vincent Onyancha tumena na nkense mo ya maragoba kurchinse mo chinde asina chyo koletera yaiga na yanda mange bye bye obotokobuya umwakomoya. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakunikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi niji kaunti chito etanaine.